Kangpokpi langa hi banga na lunglut ham eiti. Ka lunglutna pen chu hilanga hi gal lam jeh a ka thanom e. Gal umna louva vah lele ho khu hoitan kholtoh chet leu chun mi chavai e. Chule gal kon lou hela Pathen jah a nei panpin ti ho jong hi mi ngol e. Tunia Lamka langa ka um thei lou, Bangalore a ka um petna Saibol thilsoh chu ka vet nai le, Bangalore a min thu tamtah asei ho jong chu khatcha ka lunglut thei talou e. I nute ho thisan lon ka mu na hile, ka thisan aphul in, khangthah kai lou vangin, nasatah in ka lungthim ana in. Tuni sopinu khat in amit khat achan tai ti thu jong akija. Na kisa. Ahinla mi jat chom chom a lou lai nia, ju le sa nia thi dimset e. Nam ngailutna jal a amit chang toh nu hi. Ama mitchang khat aman jeh a, eihon gamlen tah imu diu ahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Amen. Leiset a hi Pathen mina ibol jouse khatcha mang ding umlou hi sopite ho. Hilai nute ho, phalbi, phalbi dap, jan dap thua hui dou a, huilhi dou a, nute 60, 70 ajaja panla ho hi pachat umtah nute ahi. Kei jong hi nu ngailu kahi, ajeh chu kanu hi cha ngailu ahi. Mipa atamjo hin achate adonlou ahin, minu atamjo hin insunga chate adon a, amitso ahi. Hijeh chun nute ho jouse kajana salam kahin bol kit e vel. Chule Meitei ho media ana chou jing sopinu Jessica jong tunia hi personal a kakimu lhonin, kipah lheh jengin, ama jia pang kha kha chu avangpha ahi mai. Nungah hi a, anam a dinga pang theilou, anam a dinga manchah theilou atam ata. Gollhang hi a, tuni chan geiya jumun le samun a tou thei nalai gollhang ho chu hoitah in gel lou chun anam ding imacha gel poi tina ahi. Amen. Tuni chan geiya Sekmai ju don thei nalai ho hin Meitei melma amu lou lai ahi ti aphotchetna ahi. Tuni chan geiya Meitei ho thilsem a kivah nalai ho hi Ukhrul gam mi kahin, hanset vang chu aphapon, alol kha hen kati e kei vang. Chomcha khat Pathen in eiphalpi a kahin sei. Meitei ho boltheina le Meitei ho chihna le thepna ahi. Kum sot tah mi sakha uva ihin hin jeh uva hi, ilung hi neo pai ahi ta. Kum ni deh chan hin gal in nei uvin ahile, nasatah in mi jouse akhangtou uvin. Cycle sem theilou ahin sem tan, gari sem theilou ahin semdoh tan. Meipum sem theilou pa jong agel gel ahile, mithina kham asemdoh ahi. Hia hi tuchung boina hi, boina hilou ahi. Development program ahi. Isopi pau, ima pau, Biren in mi hijat neisem thah jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Kei Biren, atouna, alelhahna dai katao kha lou lai. Akhai chomkhat koi te din chepa khu keiho dinga thupi ahi. Kukite Pharaoh ahin chepa khom lou ahile. Boi ding ahi tia hi. Ataona san khat hin tin. Tuni chan geiyin aleng lha pon. Mi tamtah in Chief Minister Biren kikhel le Manipur hi phatante hilou ahi khoh jo de. Biren hi alah uva ngol pen khat ahin tundoh hi vangpha uva hi. Akhuti lou uva le aching ho hung pen le diplomacy a ithem ding u. Igam jouse forestry a, ahilou le wetland forestry a paperwork a ikhet chai diu e. Eiho chule, itoh khai ta, min an ta kha toh ka, khanglou te. Phaibong toh thakhat chet hi. Phaibong ho lamlen a National Highway a, apu apa ten achohdoh pi bang jeng nomtah a kol a, lhai a, ata lhai a, atoh khai tah themkhat igit kha la na dingdoh. Itobang chu ive ho jong. Hijeh a hi, ilim u toh kilom lom a, gal inei uve. Chule apa dingdoh sen galjam, galjam natiu hi kangainom lou e kei. Nasei da uva phalom. Galjam kiti chu phai a gal a ihung kibol uva, ijo lou phat na ijam a ahile galjam kiti hi. Eipao jong inel lou le tho da vo. Sappao kitha pan u te. Ilham o. Galjam kiti chu, gal ila la akijam ho galjam chu. O, Meitei ho gal a ibol lou lai piu chu me. Tua hi hung kipat got u chu. Keimu hai gal kipan lou lai chu. Football peh da kikutup ma exercise ta kibol tabang khui nalai chu. Ta kijitup nalai he kati. Gal kibol lou lai chu. Gal bol e tiu chu ta emo hi, igabul u ding u, attack ibol diu, icha khu in jo le va, ihung jam u le vang, cha pana ho galjam te ti diu. Tua hi galjam te, Kuki te lou chu galjam te hi gal bol ho mama jam ji hi chu. Hia hi bol a mi chan chu nadei a, nakilah lah a, galjam te, phai a kona hung jam da, kiti kisei sei chu, kangainom lou e kei. Kaloi hon nang su, oi pu nang jong, lan chin ba da jao bora, ei chin ba da jao de, thou lak pani kati chu. Kahung potdoh e kati chu la. Nge hi da, ajam kilou pi chu. Kijitup go hi chu, hung kihung doh. Chule kadatmo dan. Kukiland, Kukiland iti uva, ipen pen uva, mi atamjon gal a um seh le igam idalhah uve, ipi bolna hung kati. Hia tulai kei hung hi Pathen thu hi kaha sei ta, vangam thu kaha sei talou chu. Avangam thu imu lou, isei sei ipi phatchom ma, leiset thu ban muchen lou. Nahon tah bah jong kinga tup thei lou chun ipi gam, ipi gam nati u ham kati. Nupi ho mitmo dan dan a insunga acha nabu jouse neh cha jong hetdoh lou lai chu. Chu khu eipao va ipi kiti am. Sulmi mo kiti. Sappao va umlou hile chu sulmi mo kiti. Eiho pao seh sah. Eiho literature hi sana sang. Sappao te, sap dictionary a kimu lou atam atam. Eiho nan gam mang kan, na sapa gam mang kan, nan gam bung bua na kitah kiti khu. Sappao va ile doh gol a ji jang umlou. Tunia hi. Chule, nam sunga lamkai tamtah lungkhamna mi lhom val ve. Ibola mi lhom vang. Ilhom nge hi dam, eihon thina lam kidel del chu kilhom hi doh. Biren chakhen gal in bol hih le, ju a kinel ding, drug a kinel ding, kani ne a thi ding atam atam. Mo thia thi ding kitam ai. Tang cycle a hon kinepna pahcha. Pah sot lou di. Kinepna pahcha chu koi a. Zion khopi a Toupa chung Pathen hi chu kinepna pahcha. Amen. Hallelujah. Ajinu a kinem jong boi ding, apa kinem jong boi ding. Gollhang ho a kinem ho jong boi ding. Pathen pa kinem ho boi lou ding. Amen. Tuni hi galmun ahin pholjang kiti. Hilai mun hi ahung boi a le aban bana boi son ding ahi, hilai mun hi min serious a la ahi. Ibola gam huhna hi, ibola pan ilah diu ham tile gam kiti Pathen in ikivahna diuva eipeh. Number one. Min gam anei lou tile alungneo. Meitei te le kati atam atam. Scientist jong atam atam. Footballer, sports, ima jouse India chu Manipur hi leading hita. Ehon eh sente ta, nuisi ta, nahou vanga, nang na eh vo mai pi nabol thei o. Cycle khat bon kisem thei lou. Amaho hi ho sa ho sa na sang chu. Agriculture officer tama tam, scientist tama tam. Technician, lab technician, medical department iti lam ho sa sa na sang thei u chu. Super a phau ta chu. Ewa chu. Special la, specialist doctor jong hilou, amaho khu super specialist hi chu. Atam atam chu gold medalist jong. Kei jong gal masanga chu, Kwakeithel a doctor thempen pa hon. Ka tolonga khu machine khat ahet lutna. Asung langa men, aboh khat chu achel hah le kichai. Eiho ni chu alona jel. Eiho chun hol suhset ji helou, hol semphat ji helou. Chan gei amaho asang ahi chu. Asang lheh vang uva hi. Lou lho thingpo jong eiho sanga helou. Business jong eiho sanga sang. Ahivanga tuni chan gei a gal alal nau hi ipi jeh ham nahet uvem? Amaho hi agam u hi congested hita. Gam anei lou jeh uva lung neo ta chu ta.